Yo, people, wah gwaan, a yuh bwoy, man a Irie TV, yuh see mi? And mi a seh, yo, Jah Vinci drop a tune a while ago, yuh see it? Call Hunt Fi Mine. And mi a seh, yo, a tune deh one a di maddest tune right now. Cause mi find out seh nuff a man dem waan go a do dem vlog pon, like, Popcaan and Alkaline dem and Mavado dem, yuh see mi? But dem nah do touch di rest a di man dem weh a do dem ting same way, yuh see mi? And mi a seh, yo, Jah Vinci is a bad man, a do him ting from long time too. Yuh see mi? Jah Vinci. Yo, yuh used to have some riddim, all a riddim called Stainless Steel. Fi man dem remember all a riddim deh, dawg. Who know a riddim called Stainless Steel? Unu comment and tell mi. Popcaan did have a song pon it. Jah Vinci did have a song pon it. Whole a di Gaza man dem did have a song pon it. Maxwell, Gaza Tucson, whole a dem man deh, yuh see mi? Dr. Copper, nuff man nuh know seh a Dr. Copper did spring pon di Gaza too. I don't know if him did get signed, I don't think so still, but dem man deh used to run di Gaza camp. Yuh see mi? Whole a dem man deh, dawg. Deva Brat. Yuh see it? Although rest in peace, Maxwell. I think dem seh him did dead. I don't know if it's true too. But if it's true, rest in peace. Cause dem man deh did real inna di ting too. Yeah, man. Cause yo, growing up inna my year, cause mi come from Manchester, and when yuh talk about Manchester, a Gaza place. And no man can come comment and tell mi seh Manchester is not a Gaza place, or Manchester a Gaza place. Yuh see mi? Mi a tell yuh dat. Gaza place. Man, weh whole a man dem. Mi a listen Popcaan all, yo, mi a first youth. A left Popcaan, if yuh see dis, if yuh comment and seh big up yuhself, youth. Yuh see mi, weh mi come from inna Manchester, dawg, and mi a first youth fi ever Popcaan. Mi nuh know if it's a album or what, but I was straight Popcaan. All one song weh Popcaan a do, weh seh, dem woulda love fi see mi marrow fly inna di sky, fi get a bly. Tell dem it nuh work so. It nuh work so. And di man a one part time a seh, from a tender age mi a suffer. So anyway, di money deh mi haffi go fah. Man a star from mi heart, mi nuh squasher. Tired fi eat di dumpling and butter. I think a song it did call. Song it did call, I don't wanna mess up a song deh, but I think a song it did call. Dem woulda love fi see mi marrow fly inna di sky, fi get a bly. It nuh work so. So if yuh can type in Popcaan, if a lot of people nuh know a song, dem nuh type in Popcaan, it nuh work so. I don't know if it come up, it must come up still. And about the next song weh him a seh, seh, gyal wine and pon it and yuh boom boom nuh big like di whole a Saint Ann's, nuh fraid fi get mad pon it. Yuh something big like di whole a England. Nuff a not even know dem Popcaan deh, dawg. So mi a tell yuh seh, yo, Jah Vinci drop a tune and his tune called Hunt Fi Mine. Song deh maddest ting out there, and I go take anything. Yuh see mi? Comment and share and like, subscribe, everything. Man, Irie, yuh see it, yuh done know.